¿Qué onda, raza? Como les quería enseñar, el P0300 de Chevy, si tienes ese código, esta es la solución. Este es el Distributor Cap. Este es el número, miren. Es Distributor Cap, tapa para distribuidor. Yo a la vez agarré este código, le puse los cables, le puse bujías, cambié el carburador y me seguía el código. Cambié todo el distribuidor, pero le puse esta tapa del mío y me siguió fallando. Y dije, ¿qué puede ser? ¿Qué puede ser? Agarré diferentes opciones, busqué, ahorita fui a trabajar, no se movía, el catalizador se me tapó, lo destapé, metí un desarmador, saqué toda la basura de ahí y luego fui para el trabajo ahora. No podía más. Le eché $20 de gas, tenía medio tanque y se la gastó toda. Yo vivo a 20 minutos del trabajo, que se puede gastar una camioneta. Si tienes ese problema, P0300 de Chevy, al GMC, lo que sea, busca el Distributor Cap. Este es para el 5.7 Vortec. Si tienes ese, es más probable que sea este. Si tienes Chevy de la 2000, pienso que como del 1 a 2006, pueda que estemos hablando de una bobina. Tienes 8 en tu motor, o si es 6, como en este es de la 96 a la 99-2000. Este lo tiene la S10, la Sonoma. ¿Qué más puede ser? Que sea V6 o que sea V8, que tengan distribuidor, pueden llevar este. Y este puede ser tu falla. Si no, busca bobinas, chequea los cables. Si uno escucha, si oyes que está haciendo va a ser la bujía que está aventando para otro lado. Si no, nomás cambia bobinas, cables, pero vete más a tu aro de, a lo que sea la bujía, ¿no? La chispa. Porque ya si cambiaste todo lo que es de chispa, todo eso, entonces ahí te vas a lo de la gasolina. Pero si tienes este problema, aquí está tu solución. Seguiré subiendo cosas que yo batalle, así como yo me ayudo con el YouTube, así para poderles enseñar poco de lo que sé, ¿no? Ahí estamos.